Bekkunore juju patturu turu. To ecche ei video an olode bekkan sompurno sebatte bekkunore hujuli thelo. To ecche mui jani no hobatte jangor. Bisoy an olode edokke. Ikko manuj te je ekkan ham gore, se hamanor pisone je ekkan tar nirdisto ekkan olode lokko uddeccho age. Hintu ekdagi manje olode te je ekkan ham gore, te je siyot olode se manuchchune ekdagi olode tare siyot bada dibar chesta gore. Se ekdagi adamot manuj than. Hintu tui je lokko uddeccho thik gocchos, tui siyan olode nirdisto guri rag. Karon hono jonore olode tui olode sana dorkar nei. Karon ekkan bisoy olode tui hara hele bede madot. Dorsokkune sitkar guribakke, dorsokkune juar paribakke, tui juar no paribi. Tui bana hele bede jabotturi gol di no paros. Tor lokko olode gol dena. Thik ikko manuj, te je ekkan lokko nine ham gore, se lokko no pojana porjonto tui olode ham guri jabe. Hodok manje, hobak manje, hodo hiju hobak, tara hale tara hoi jebak. Hintu tor lokko olode hi, gol dena dokken olode tor lokko ar. Tui jiyan thik gocchos siyan. Ar ekkan bisoy olode, prottek adamot, prottek somajot, prottek dejot se bahotte manuchun than, hon bahotte manuj, tara olakke edekke. Bele tara nije olode guri nw paribak sedekke ham, hintu olode onyo manje gurileyo tara olode siyani sojjo nw obo, ba olode te je ugure uder tara olode thani anibar chesta guribak. Hintu olode tui judi tor lokko uddeccho thik thaide oi, tor chetonan judi thik thaide oi, tui judi gom dol gurinei olode tor lokkoan sajei uttai, to uddeccho mokke rowna docche oi, se manuchchore ba tore honodin olode thani aninei tole pele no paribak. Tobe he, tui je nuo nuo hela helor, tor olode hi ekka je nervous feel thebo. Jemon otte thik se anye oi, tui judi nuo nuo hono ham goroj, tor hono obiggota nei, nuo nuo docchoi, manje iyan hodon uban hodon, tor je ekkan hi dor thebo. Bele holona ekke guri hor, mui hi iyan success oi parim, sekke dor thebo. Hintu tor judi lokkoan thik thaide oi, gol dena ano dokken, tui judi chestaan thik thaide oi, tui olode obossoi success obe. Senotte tui je ekkan gom ham goror, se gom haman tui judi gome dale lalon palon guri parocche oi, ekdin tore se hamane hi tore dangor banebo. Senotte lokko uddeccho thik raginei gom hamot dorana. To bej hiju ar no honei, mo video bo ettur porjonto. Ar video an olode like, comment, share dinei bekkunore sebar sujug guri do, seba hotte ekkan aja toma idu thelo. Dhonnobad.